Okay, good morning guys, welcome to English class. Buenos días chicos, bienvenidos a la clase de English. Okay, today I will talk about sentences with animals in comparative. Es decir, que hoy vamos a hablar sobre oraciones con animales, pero usando comparative. Es decir, haciendo oraciones comparativas. For example, number one, en la número uno tenemos que usar el adjetivo dangerous. Do you remember the word dangerous? ¿No te acuerdas la palabra dangerous? Peligroso, ¿verdad? Ok, son dos animales que vamos a comparar. For example, whale and dolphin. Okay, so let's see. For example, the whale is comparative. ¿Te acuerdas cuando es oración comparativa? Is. The whale is, let's see, more dangerous than dolphin. Okay. So let's see the sentence. Mira la oración. The whale is more dangerous than dolphin. So, why am I using more dangerous? ¿Por qué estoy usando more dangerous y no le he agregado aquí la terminación ed? I have a rule. Hay una regla, chicos. Cuando el adjetivo tiene 3 sílabas o más, ya no le agregamos er, sino le agregamos more. La palabra dangerous tiene 3 sílabas, 3. Entonces, por eso no le hemos agregado er, sino hemos agregado more. Y formamos nuestra oración comparativa. Ok, second example. Okay, next is beautiful. For example, in that case, en este caso, ¿cuántas sílabas tiene la palabra beautiful? How many? Beautiful. Son 3 sílabas. Entonces no vamos a usar er, sino vamos a usar more. For example, the monkey. Okay, the monkey is more beautiful. Okay, is more beautiful than, using than, remember, ¿te acuerdas que tienes que usar than, verdad? Than crocodile. Okay, than crocodile. Okay, that's it. Está fácil, ¿verdad, chicos? More beautiful. Okay, the next word is aggressive. Do you remember the meaning of the word aggressive? Agresivo, really? Okay, so, aggressive, how many? ¿Cuántas sílabas tiene aggressive? Aggressive, 3, really? Entonces, en este caso, lo mismo, no vamos a usar er, sino usaremos more, really? Okay, the octopus is more aggressive than, okay, than, remember, than zebra. Okay, than zebra. Okay, that's easy. Don't forget, more aggressive. Okay, let's continue. Finally. Okay, and finally, friendly. So, do you remember the meaning from friendly? ¿Tú te acuerdas del significado para la palabra friendly? Amistoso, ¿verdad? Ok, so, how many? ¿Cuántas sílabas tiene la palabra friendly? Friendly, 2. Entonces, como tiene 2 sílabas, no le agregamos more, really, sino como es comparative, como es una oración comparativa, ¿qué le tenemos que agregar? Aired. Ok, excellent. So, en este caso sería the penguin is friendlier, okay? Friendlier. Chicos, como termina en Y, la Y la vamos a cambiar, ¿te acuerdas? Por la I, ¿verdad? Y le agregamos er. The penguin is friendlier than snake. Okay? Snake.
Okay, my friend, don't forget friendlier. No te olvides, friendlier. Y es porque solamente tiene 2 sílabas, ¿ok? Okay, my friend, see you soon in the next class. Goodbye.